Parlamento di Aruba djamars ultimo a trata su propio presupuesto pa 2005. Lider di MEP Evelyn Wever-Croes a informa dicon nan a vota contra e presupuesto di e Parlamento pa 2005. Fraccion di MEP no por a sostene presupuesto di Parlamento 2005 pa dos motibo. Parlamento a aumenta su presupuesto den tempo di crisis mientras cu tur departamento di gobierno mester a hala faha mara y contra rigurosamente den nan presupuesto nan propio presupuesto. No por ta asina cu no tin placa pa nada, pero Parlamento si ta aumenta su presupuesto y gastonan di biahe, cual cu tur a aumenta cu 20%. MEP a splica cu pa e motibo ey no por sostene e presupuesto. MEP kier mira cu ta hala faha mara den ariba bin abou, pues cuminsando for di ariba prome. Y den esey e Parlamento mester duna ehempel cu esaki. Mi a trece padilanti cu mi ta lamenta cu den e reunionnan, por ehempel, lider di fraccion di MEP no ta participa na e reunionnan. Anto esaki a bira full un cos cu un drama pasobra cu esey como si fuera cu no por critica y mi ta kere cu esey ta un falta di respet pasobra mi por imagina, pasobra ami tambe tabata eynan, mi tambe tabata presidente di parlamento antes, Ora ku den un tratamentu di e presupuesto tin biaha un frakshon ta bisa boso kiko mi no ta djakuerdo ku lokual ta e kontenido òf mi no ta djakuerdo ku esei, anto tin biaha nan ta skohe pa keda afó, dus ku nan no ta nan ta pasa e proseso, pero na un dado momento nan ta bisa boso kiko ami no ta mi ke hasi preguntanan, dus nan ta keda den nan no ta bai forma parti di e delegashon ku ta defendé e presupuesto, pero nan ta partisipá asina dje. Pero señora Evelyn Wever Croes cu un frescura ta bin bisa gewoon cu e no tin tempo pa e por participa den e reunionnan aki y a resulta, ora cu mi a puntra presidente tambe, a resulta cu 30 biaha, 30 reunion e no a acudi. Dus eigenlijk mi ta bisa e ta un falta di respet pa Parlamento pero tambe pa nos pueblo cu bo ta representa. Pasobra nos na fin di luna, pueblo ta paga nos, nos salario y señora Evelyn Wever Croes ta bisa tambe cu e no tin cu bin reunion y no tin cu bin trabou, manera bo ta bisa. Anto e ta wòrdu pagá asina na fin di luna. Mas leu, e parlamentario a kritiká e mesun lider di mep ku nunka ta na trabou pero ta kritiká tur otro. Es mas konstantemente e ta biaha pa asuntonan personal miéntras ku e ta duna un ekskusa no sinsero na presidensia di nos parlamento. Tambe di un otro artíkulo ku a sali di e ta un artíkulo atrobe skondi. E ta atrobe tira piedra skonde man i sigur ta Evelyn a skibié, e ta bolbe nenga atrobe, pero en todo kaso ku e ta skirbi por ehèmpel over di mi persona ku mi ta kritik'é, pero den otro banda ami mes ta bai biaha, e mi sa unda m'a bai, el a el a menshoná te asta unda m'a bai etcetera. Anto mi ke bis'é bo sa kiko, en bèrdat mi ta biaha. Ami ta un persona humilde, tur hende konosé mi. En berdad mi mi ta casá cu un persona cu ta gusta biaha y cu su famianan ta biba afó. E e reunion cu el a tilda mi di dje, mi tabata dia di Thanksgiving. Tabata un dia cu pa mi famia, en todo caso, mi tin mi suegro ta hende di noventa y pico aña, nos ta haya importante pa nos ta einan cu famia, pa motibo cu bo no sa mañan unda bo ta. Y e ta conta mescos pa mi tata, ora cu tin algo importante mi casá ta cu mi y esai ta algo cu fraccion sa. I ku mi no tabata tei, esei ta algu ku mi ta kere ku e e ami por hustifiká pakiko mi tei. Ami no ta un hende manera ku Evelyn sí ta, awor mi ta bisa un kos ku normalmente no ta mi style, pero e sí a bai un biaha òf mas biaha tambe e ta bai bisa ku e e ta bisa un argumento, e ta bisa paki unda e ta, dus gaña, en todo kaso na parlamento, gaña presidente di parlamento, despues ta resultá ku e ta brasando Mickey Mouse na Orlando. Anto mi ta kere ku eseinan ta kosnan ku ta bo ta bisa ta ofendé. No ora bo ta straight na unda bo ta i kiko bo ta hasi. For di fuentenan den Parlamento nos a komprondé ku parlamentario Glembert Croes a bandoná sala di reunion ora ku di votashon i den un forma pa demostrá su malkontento kontra direktiva di partido di mep ku a opta pa vota kontra di e presupuesto di e mesun Parlamento. Den pasado ta bandoná sala pa no vota na fabor pero nunka kontra. Algun di e parlamentarionan di mep a ekspresá despues di e reunion ku ora kritiká gastunan di bahamentu di biahamentu, perdon, ta kritikando nan mes tambe.